Tre kontan pour rezwenn nou pour en lot Nouvel Spor lo SBC. Mon swet ou la byenveni. Nou vwar bann rezilta basketball pour konmanse. Dan bann match semifinal pour Lakoup Land Marine ki'n zwe ozordi. Dabor bann zonm dezyenm divizyon, match ant Anse Etoile e Praslin Boys in fini dan faver Anse Etoile, skor 47 lo 46 apre prolongasyon. Lo kote bann fanm, ti annan bann match Mont Fleuri ek Hot Shots ki'n zwe. La se Hot Shots ki ranporte lo en skor 55 lo 28. Tandis ki lo kote bann zonm premye divizyon, PLS Hawks ti anfas kont Baya. Laviktwar in al pour Hawks e la i ranporte 76 lo 58. Lot trwa semifinal pour zwe demen dan match zonm dezyenm divizyon, Cascade Bullets pour zwe kont PLS Suns, match pour zwe 2 zer. E pour swiv 3 zer edmi par match semifinal pour bann fanm, Anse Etoile ek Beach Challenge pour zwe 2 zer e 4 er edmi Premium Cobras pour zwenn Beau Vallon dan semifinal pour bann zonm premye divizyon. Byensir, tou aksyon pour kot Victoria Gymnasium. Ti annan bann match foutbol dan kad Premier League Sesel isi, byensir, lo laplenn La Digue, Anse Réunion ti pe fer fas kont Light Star. Match in fini lo draw 1 lo 1. Lo laplenn Amitié Praslin, match ant Côte d'Or ek La Passe in osi fini lo draw 1 lo 1. E pareyman lo Mahé, Saint Michel ek Foresters i kit lo skor 1 lo 1. E zisteman, lekip Red Star Defence Forces in mont antet klasman Premier League pour bann lekip Mahé. Yer Red Star ti bat Saint Louis 1 lo 0 dan zot dezyenm match Stad Linite. Nou ava vwar bann aksyon sa match. Tou le de lekip, Saint Louis ek Red Star Defence Forces, ti'n byen konmans sezon avek viktwar dan zot premye match. E sa rankont yer Stad Linite ti enn pour gete lekel ki ti pou kapab kontinyen avek en parkour omwen san defet dan zot dezyenm rankont. Boner dan premye lanmwatye, sa match ti ase balanse avek pa bokou sans pour tou le de lekip, me Red Star Defence Forces ti sa lekip en pe pli dominan dan latak. Isi, fors goalkeeper Saint Louis, Michel, vin degaz lasasen lwen avek son gol. Apre sa, repons Saint Louis ti atraver Dean Mote ki donn en pas desizif Tahiri ki li son lesey ti deflekte an deor. Skor ti ankor touzour egal 0-0. Apre bann gran zwe dan lezel, Red Star Defence Forces ti poz bokou danze kont zot adverser, letan ki Andrew Oneja i alert Darrell Damou, la lo son sant ti tro direk dan legan goalkeeper Michel. Apre lot sans pour Saint Louis, dan 30yenm minit, ti tonm pour nouvo zwer sa lekip Norris Bibi ki li ti shot akote. Saint Louis ti'n tant pour pran kontrol ver lafen sa premye lanmwatye e lo free kick Carl Hall dan 42yenm minit, goalkeeper Red Star Jérôme Dingwell ti met en bon parad pour pous sa en corner. Me pour zot dominasyon dan bann dernyen minit, dan 44yenm minit, Red Star ti lans en latak kot pa ti paret danzere, letan ki Daniel Maillet i santre, me ti zis bon pour latet Darrell Damou ki ti'n sap markaz pour li ouver skor sa match e Red Star i al dan vestyer avek lavans 1 gol lo 0. Dan dezyenm lanmwatye, Saint Louis ti esey tap tou pour rod sa gol egalizasyon, isi free kick Gervais Waive ti pas par lao. Apre, zwer ranplasan Barry Marie, li ti rat en sans de lot kote pour Red Star Defence Forces, me zot ti ankor devan. Saint Louis ti reponn avek en lot latak ler ki Georges Calo i trouv Dean Mote ki ti totalman mal kalkil sa en lesey. Sa enn ti vreman lwen avek target. Menm free kick, Saint Louis pa ti pe kapab servi li byen e zis zot lesey ti soulinyen en performans dezapwentan yer pour zot sibi zot premye defet dan mini league kont Red Star Defence Forces par 1 gol lo 0. Swivan sa viktwar, sa ti dezyenm sa sezon pour Red Star Defence Forces, zot antet klasman Premier League Mahé avek en total 6 pwen. Performans lekip li menm li, ozordi sa ti alaoter, ok, lesansyel zot in fer, e nou'n reisi fer sa laviktwar ozordi. Parey ou okouran, 3 pwen ozordi ankor, i en 3 pwen ase enportan pour lekip, e sa i fer nou bouz en pe pli devan. E petet letan ou pe get performans dan sa de premye match, ki mannyer ou war ozordi ti pli meyer? Ozordi ti en pe pli meyer, me selman game li menm li, i ti en pe pli difisil. Me selman zot in kit konsantrasyon la menm e nou'n kapab fer li. OK, wi, sa pe konmans fer en lenpak la, i fer dezyenm viktwar konsekitiv. Lapros pour bann prosen match ki pe vini? Lapros pour bann prosen match i reste menm parey. Nou bi Red Star se pran tou nou bann premye game o serye e fer sir ki tou nou game nou sorti avek laviktwar. Sa fwa si bann ki zwe lo disab, bann match beach soccer ki'n zwe ozordi, la ti annan trwa match. Dan premye match ki ti zwe lo Beach Soccer Arena, Equator i bat Marine Maintenance 11 lo 6. Lot match ki'n zwe ozordi, One Stone i perdi 4 lo 5 kont klib Stormy Taka e Sorry pase devan Okap lo skor 6 lo 4. E se avek sa ki nou termin nouvel sport pour ozordi. Mersi pour gard lekout.